Muhabbet kuşunu alıştırmanın en kolay yolu part 1. Kuşlar biraz ürkek olduğu için her şeyden önce yavaş yaklaşmak gerekiyor. Elinizi böyle ani hareket ettirdiğinizde direkt zaten kaçma refleksi gösterecektir. Çok yavaş yaklaşın. Güvenli alan kafes içinden çıktıktan sonra ürkekliği biraz daha artacak. Kafes dışında daha da ürkek olacak, ancak burada yine sakin bir şekilde, sabırlı bir şekilde elinize almaya çalışırsanız yine size cevap verecektir. Gördüğünüz gibi ufak ufak ısırıklar tabii oluyor. Dışarıda bol bol vakit geçirmesini sağlayın ve kendinizi ona sürekli göstererek alıştırın. Bu tabii uzun bir süreç. Hemen size alışmasını bekleyemezsiniz, ancak kısa bir süre sonra gerçekten alışacaktır. Bu tarz videolar için takibinizi ve beğenilerinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.